Paff. Pfälzisch als Fremdsprache, Seite 9, Auflösung. Landach, Landau. Edekowe, Edenkoben. Edesem, Edesheim. Bergzaure, Bad Bergzabern. Mannem, Mannheim. Schwäche, Schweigen. Zäskem, Zeiskam. Stäfelt, Steinfeld. Schäd, Scheid. Schwägoffe, Schweighofen. Gormstää, Godramstein. Germasche, Germersheim. Neistadt, Neustadt. Boggenem, Bockenheim. Weiseburg, Weißenburg. Häschte, Hauenstein. Bermesens, Pirmasens. Zwääbrigge, Zweibrücken. Lautre, Kaiserslautern. Dergem, Bad Dürkheim. De Beewald, der Bienwald. Herxe, Herxheim. Harrebach, Hagenbach. Neiburg, Neuburg. Kannel, Kandel. Ilvesem, Ilvesheim. Rilze, Rülzheim. Lämersche, Leimersheim. Winne, Winden. Luscht, Lustadt. Seite 11. Oi wird zu ei. Heute, heit, neu, nei. B wird zu W. Bleiben, bleiwe, leben, läwe. A wird zu O. Ja, Johr. Haar, Hoor. Au wird zu Ä. Frau, Frä. Auge, Äch. Ü wird zu I. Über, iwwer. Üben, iwe. Müde, mied. G wird zu CH. Nagel, Nachel. Kegeln, Kechle. Sagen, sage. Ei oder ein wird zu Ä. Stein, Stä. Einmal, ämol. Keiner, kenner. Ö wird zu E. Hören, here. Österreich, Eeschterreich. Könntest du mal, kinnscht mol. ST wird zu SCH. Hast, hasch. Fest, fescht. PF, pf, wird zu P oder Doppel-B. Apfel, Abbel. Pfund, Pund. Teil 2, Seite 13. O wird zu U. Hocken, Hugge. Sonne, Sunn. I oder Ü wird zu E. Gürtel, Gerdel. Viertel, Verdel. T wird zu D oder Doppel-D. CK wird zu G. Tisch, Disch. Ducken, Dugge. Oft wird das N am Ende verschluckt. Zum Beispiel in Rennen, Renne, Faden, Fade. Bitte überlegen Sie jetzt, wie man folgende Wörter wohl auf Pfälzisch ausspricht, und schreiben sie. Auflösung. Rest, Rescht. Malen, mole. Laufen, läfe. Krieg, Kriech. Onkel, Ungel. Pfälzer, Pälzer. Bücher, Biecher. Fahren, fahre. Trocken, drugge. Aber, awwer. Blöd, bleed. Möbel, Mewel. Graben, grawe. Hüte, Hiet, Vater, Vadder, Tür, Deer, Eimer, Ämer, kannst, kannsch, Baum, Bääm, Flocken, Flogge, unten, unne, Heim, Hääm. PAF, Seite 15, Auflösung. A. Pass emol uff. Pass mal auf. B. Verzehl mer nix. Erzähl mir nix. C. Wem gheersch'n du? Zu wem gehörst du denn? Der kummt noch seinere Mutter. Der kommt nach seiner Mutter. E. Dummel dich mol, awwer dabber. Beeil dich mal, aber schnell. F. Vun mir hat se des nit. Von mir hat sie das nicht. G. Der gebt a wie e Dutt voll Nackige. Der gibt ja unglaublich an. H. So kannst du nit unner d' Leit. So kannst du nicht unter die Leute. I. Der hat Babbelwasser gsoffe. Der redet sehr viel. J. Die is total iwwerzwerch. Die ist total überdreht. K. De Schorsch werd sich noch umgucke. Georg wird sich noch wundern. L. Hascht's jetzt gschnallt? Hast du das jetzt verstanden? M. Mir hen die Woch Umus mit der Heizung ghat. Wir hatten diese Woche Unannehmlichkeiten mit der Heizung. Wir hatten diese Woche mit der Heizung zu schaffen. PAF, Seite 17, Auflösung. A. Merk der dei Red. Rede später, jetzt rede ich. B. Rutsch mer doch de Buckel nunner. Du kannst mich mal. C. Wie oft dusch'n du dusche? Wie oft duschst du? D. Mach kee Fisematende. Mach keinen Unsinn. E. Wo gehsch'n du anne? Wo gehst du hin? F. Do geht's nuff. Da geht's hoch. G. En Gude. Guten Appetit. H. Soll ich des in e Dutt du? Soll ich das eintüten? I. Was e goldiges Vechele. Was für ein süßer Vogel. J. D'Sunn scheint schee. Die Sonne scheint schön. K. Heb emol. Halt das mal. L. Mir fahrn heem zus. Wir fahren nach Hause. M. Jo, un wie? Hallo, na, wie geht's? N. Der isch vum Bääm geplotzt. Der ist vom Baum gefallen. PAF, Seite 19, Auflösung. A. Isch des en Liechesächer? Ist das ein Lügenbold? B. Andivichsalat schmeckt super. Endiviensalat schmeckt super. C. Hen er schon Keschte gelese? Habt ihr schon Kastanien gesammelt? D. Mer hen Mollekepp gfange. Wir haben Kaulquappen gefangen. E. Jo, alla, mach kee Sprich. Na, mach keine Sprüche. F. Pass uff, do gebt's Sengnessle. Pass auf, hier gibt's Brennnesseln. G. Mir kummen an Oschtre. Wir kommen an Ostern. H. War de Belsenickel schon do? War der Knecht Ruprecht schon da? I. Des isch Selli Welli, wo dort wohnt. Das ist die, die dort wohnt. J. Do owe hängt en Butze. Da oben hängt eine dunkle Wolke. K. Proscht Neijohr. Prost Neujahr. L. Ich hab ma de Herzbännel abgerennt. Ich habe mich sehr beeilt. M. Wo isch dann die Wäschbitt? Wo ist denn die Wäschewanne? PAF, Seite 21, Auflösung. A. Ich bin fertig wie e Rieb. Ich bin total fertig. B. Heit gebt's Gebrädelte. Heute gibt es Bratkartoffeln. C. Henner Peterle? Habt ihr Petersilie? D. Petz mol em Ochs ins Horn. Versuch mal, einen Ignoranten zu beeindrucken. E. Mei liewer Scholli. Mein lieber Mann. F. Mach des jo nimmi. Mach das ja nicht mehr. G. Ich bräuchte mol e Miggeplätsch. Ich bräuchte mal eine Fliegenklatsche. H. D'Oma macht die beschte Knädel. Oma macht die besten Knödel. I. Kummt de Meier Peter ach? Kommt Peter Meier auch? J. S Lebdach nit. Niemals. K. Sellemols hat's des nit gewwe. Damals gab es das nicht. L. Des hat er verdummbeidelt. Das hat er verschlampt. M. Jetzt isch Zabbe. Jetzt ist Schluss. PAF, Seite 23, Auflösung. A. Die isch total iwwerkandidelt. Sie ist total etepetete. B. Zieh dei Händsching a. Zieh deine Handschuhe an. C. Des Gstellaasch tun mer weg. Das Gerümpel räumen wir weg. D. Ich hab de Gluckser. Ich habe Schluckauf. E. Ohne Deppich isch mer's zu kalt. Ohne Decke ist es mir zu kalt. F. Die hat em ääni gedengelt. Sie hat ihm eine gelangt. G. S Rechtzich kannsch uf de Mischthaufe du. Das Zusammengerechte kannst du auf den Komposthaufen tun. H. Die Deer isch zugebatscht. Die Tür ist zugeschlagen. I. De Ball liegt im Dachkannel. Der Ball liegt in der Dachrinne. J. Der schloft wie e Ratz. Der schläft tief und fest. K. Ich geb der fast Knurre. Dir werd ich's zeigen. L. Wenn's duschter werd, mache mer Feier. Wenn es dunkel wird, machen wir ein Feuer. M. Ich muss e Bach. Ich muss auf die Toilette. PAF, Seite 25, Auflösung. Grumbeere, Kartoffeln. Gäle Riewe, Karotten. Schittle, schütteln. Deifel, Teufel. Grie un blo, grün und blau. Bulldog, Traktor. Huddel hawwe, Streit haben, Ärger haben. Gsehne, gesehen. Forztrucke, sehr trocken. Simmeliere, nachdenken, grübeln. Sorche, sorgen. Lumpesäckel, Drecksack. Morche, morgen. E Gutsel, ein Bonbon. Dabbig, bisschen ungeschickt. Mollekopp, Kaulquappe. Keschte, Kastanien. Kinnerschees, Buggy, Kinderwagen. Dääg, Teig. Gequellte, gekochte Kartoffeln. Gequellte und weißer Käs gleich Pfälzer Lieblingsgericht. Funsel, Taschenlampe. En Spache, eine Macke. Bamble, hängen. E Peif, eine Pfeife. Kerch, Kirche. Knorze, Randstück vom Brot. Bännel, Schnur. Grad zeläd, erst recht. Kafus, frecher Junge. Päddel, Pfad. Stiggel, Stück. Päckel, Päckchen. Bichle, bügeln. Die Nächscht, die Nächste. Werre, werden. Stroß, Straße. Blotze, fallen. Allee, allein. Gedees, Getöse, Getue. Riwwle, Streusel. Fedderweiser, neuer Wein. Bettzähcher, Löwenzahn. PAF, Seite 27, Auflösung. Im Schopf, im Schuppen. Bangert, kleines Ackerstück. Denäwe, daneben. 50, 50. 40, 40. 77, 77. 35, 35. Strunze, angeben. Letzrum, falsch herum. Gsacht, gesagt. Gschriwwe, geschrieben. Gheert, gehört. Steere, stören. Als weiter, immer weiter. Knibbel, Knoten. Bebbel, Matsch. Hinnerschich, nach hinten. Huschte, husten. Schlabbe, Schuh, Pantoffel. Plott, nackt. Zornigel, jemand, der Zorn hat. Schupfnudle, Schupfnudeln. Bu, Junge. Peifedeckel, das war wohl nix. 100, 100. 92, 92. Ens, eins. 1000, 1000. Schun, schon. Verloffe, verlaufen. Geläse, gelesen. Geguckt, geguckt. Stachle, stacheln, pieksen. De Läde hawwe, genug haben. Schnoke, schnaken. Schepp, schief. Dappschäddel, Dummkopf. Ausewensig, auswendig. Nodel, Nadel. Reitschul, Karussell. Bäse, Besen. Stambes, Kartoffelbrei. PAF, Seite 29. Auflösung. Eins. Hasch er ihrn Schlissel widder gewwe? Hast du ihr ihren Schlüssel wiedergegeben? Zwei. Hasch em sei Werkzeig widder gebrocht? Hast du ihm sein Werkzeug wiedergebracht? Drei. Hasch se gsehne? Hast du sie gesehen? Vier. Hän Se die Hose ach e Greeß greeßer? Haben Sie diese Hose auch eine Größe größer? 5. Hasch en agerufe? Hast du ihn angerufen? 6. Deetsch mer mol helfe? Deetsch du mer mol helfe? Würdest du mir mal helfen? 7. Deetsch mer grad mol denne Nachel gewwe? Würdest du mir bitte mal diesen Nagel geben? 8. Kannsch mer grad mol denne Kleber gewwe? Kannst du mir grad mal diesen Kleber geben? 9. Kennten Se mer des eipacke? Könnten Sie mir das einpacken? 10. Däten Se mer des zurickleche? Ich kumm später und hol's ab. Könnten Sie mir das zurücklegen? Ich komme später und hol es ab. 11. Kennt ich 10 vun denne Weck do hawwe? Könnte ich 10 von diesen Brötchen hier haben? PAF, Seite 31, Auflösung. 1. Mechten Se, wellen Se noch Millich? Möchten Sie noch Milch? Wollen Sie noch Milch? 2. Mechten Er, wellen Er Weißsoß oder Vanillesoß zu de Dampfnudle? Möchtet ihr, wollt ihr Weinsoße oder Vanillesoße zu den Dampfnudeln? 3. Welli meensch'n jetzt? Die do oder die do? Welche meinst du jetzt? Die oder die? 4. De wievielte hemmer'n heit? Der wievielte ist heute? 5. Meensch du denne do? Meinst du diesen hier? 6. Willsch ach so e Pupp? Willst du auch so eine Puppe? 7. Fer was brauchsch'n des? Wofür brauchst du das? 8. Wo gehsch'n du hie? Wohin gehst du? 9. Wo kummen Se'n her? Wo kommen Sie her? 10. Wo hasch'n des scheene Kleid her? Wo hast du denn das schöne Kleid her? 11. Wem sein Wingert isch'n des? Wessen Weinberg ist denn das? PAF, Seite 33, Auflösung. 1. Tinas Auto ist kaputt. Dere ihr Auto isch hie. 2. Die Kinder dieser Leute sind sehr laut. Denne ihr Kinner sin arig laut, richtige Krischer. 3. Roberts Cousin arbeitet bei der Sparkasse. Dem sein Cousin schafft bei der Sparkass. 4. Der Garten dieser Leute ist ein Löwenzahnparadies. Denne ihrn Garde isch e Paradies fer Bettzähcher. 5. Andis Opa ist ein ganz schöner Gauner. Dem sein Opa isch en ziemlicher Lumpesäckel. 6. Marias Onkel hat mal wieder zu viel neuen Wein getrunken. Dere ihrn Unkel hat mal wieder zu viel Fetterweißer gepitscht. 7. Pauls Oma redet sehr viel. Dem sei Oma isch e ganz scheeni Schlawwergosch. 8. Sabines Schwester geht mir wirklich auf die Nerven. Dere ihr Schwester geht mer echt uff de Seier. PAF, Seite 35, Auflösung. Pälzer Grammatik 3, umzu. Ich fahr in d'Stadt fer eizukäfe. Ich fahre in die Stadt, um einzukaufen. Ich mach denne Kurs fer e bissel Pälzisch zu lerne. Ich mache diesen Kurs, um ein bisschen Pfälzisch zu lernen. De Frank isch grad die Deer naus, fer frischi Luft zu schnappe. Frank ist gerade zur Tür raus, um ein bisschen frische Luft zu schnappen. Pälzer Grammatik 4, der Deet-Konjunktiv. An deiner Stell deet ich des nit mache. An deiner Stelle würde ich das nicht tun. Wenn ich du wär, deet ich mol de Ball flach halte. Wenn ich du wäre, würde ich mal den Ball flach halten. An eire Stell deet ich grad so läd hiegehe. An eurer Stelle würde ich erst recht hingehen. An seinere Stell deet ich mol herbschte gehe, des macht Spaß. An seiner Stelle würde ich mal herbsten gehen, das macht Spaß. PAF, Seite 37. 1. Ich gläb, du hascht dei Jack letz rum agezoche. Ich glaube, du hast deine Jacke falsch rum angezogen. 2. Der hat sei Fäng kriegt un jetzt zieht er e Schnut. Der hat Schläge bezogen und jetzt zieht er eine Grimasse. 3. Du muscht dricke, nit zieche, numme nit huddle. Du musst drücken, nicht ziehen, nur nicht hetzen. 4. Alla hopp, dann leg mal los, es pressiert. Na gut, dann legen wir los, es eilt. 5. So e Deerschlenk hab ich noch nit gsehne. So eine Türklinke habe ich noch nicht gesehen. 6. Papiertudde nemm ich liewer als wie Plastiktudde. Papiertüten nehme ich lieber als Plastiktüten. 7. Des isch emol e närrisches Hinkel. Das ist mal ein verrücktes Huhn. 8. Die hat de Putzlumpe äfach in die Eck gebeffert. Sie hat den Putzlappen einfach in die Ecke gefeuert. 9. Irgendwann krieg ich mit dem noch Zores. Irgendwann krieg ich mit dem noch Streit. 10. Du ma nache nit die Wäsch verkrumple, grad hab ich se gebichelt. Mach mir ja keine Falten in die Wäsche, gerade habe ich sie gebügelt. 11. Gellfießler sin die, wo sich so viel bigge tun, noch de Pälzer Niss. Gelbfüßler sind diejenigen, die sich so viel bücken, und zwar nach den Pfälzer Nüssen. 12. Hätten da mol e Feierzeig für mich? Hättet ihr mal ein Feuerzeug für mich? 13. D'Oma hat als Kanz Traubemarmelad gemacht. Oma hat früher manchmal Johannisbeerenmarmelade gemacht. PAF, Seite 43, Gedicht im Südpfälzer Dialekt. Teufelskreis. Mir kummen jo all immer zu kurz, und desweche sin uns die annere schnurz. Nur kummen dodurch all jo noch kürzer, und so wer'n dann jedem die annere noch schnirzer. PAF, Seite 55. Lied im Südpfälzer Dialekt. Sinn und Verstand und Gemach. Mir brauchen keen Heimatminister. Ob sich wer deheem fiehlt, passt in kee Register. Mir brauchen kee Richtung aus Volkstümelei. Mir brauchen kee falsche Idole, kee „Mir sin die Beschte und Greeschte“ Gejohle. Mir brauchen keen Fremdehass, kee Hennelei. Mir brauchen Leit, wo sich noch engagieren, wo apacken, wenn annere nur blockieren, wo Stick für Stick die Welt rette tun jeden Tag. Mit Sinn und Verstand und Gemach. Mir brauchen kee Fake-News-Verzähler, kee „Mir sin des Volk, aber ihr nit“ Krakeeler. Mir brauchen kee Struwwelichmacher vom Dienscht. Mir brauchen kee Vorurteilsschierer, kee Populischte und kee Manipulierer. Mir brauchen kee Trickser und kee schwarze Kinscht. Mir brauchen Leit, wo klar Stellung beziechen, wenn Urecht passiert, und wo sich nit verbiechen, wo Stick für Stick die Welt rette tun jeden Tag, mit Sinn und Verstand und Gemach. Mir brauchen Leit, wo noch neber sich gucken, wo zuhören und sich nit nur äfach wegducken, wo Stick für Stick die Welt rette tun jeden Tag, mit Sinn und Verstand und Gemach. PAF, Seite 59. Social-Media-Kompetenz uff Pälzisch. Dappichi, dämlichi Dummbabbelei. Bisch bald vorbei, Dummbabbelei. Loss mich nit ei, zähl bis uff drei, bald isch's vorbei. Dappichi, dämlichi Dummbabbelei. PAF, Seite 61. Abschiedslied. Ich winsch eich Troschtpflaschter, Schnookebobbelsalb, wann's eich juckt und wann's eich schiddelt, Wadewickel und e wollig warmes Lied. Ich winsch eich Troschtpflaschter, Schnookebobbelsalb, enner, wo schnell kummt und Supp macht, wenn er fertig sin und mied. un e wollig warmes Lied.